Sing merasa majalan beteket saget di Karang Kepatihan. Bobok cai. Adi? Tilak kan ini uling tuni. Nah, gitu angga. Oh, angga. Cerita. Nah. Jani nangkilin patih bungut lantangnya jadi. Wah, si patih men bungut lantang. Nang jo pinjam pesu, masih lantang bungutnya. Dawa kalih sampun ayas mijil sira Sri Narapati. Ih, Ratu, Ratu Gusti Patih, durus, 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 mawuangan Palungguh Ratu, duaning titiang sampun sayaga nyantos kadi sapamedal Palungguh Ratu, durus. Metal. Metal itu. Sekolaning sekolah. Sastra, ya paripurna, nadan kajauhan dening pamilu. Ya. Apa nadan kekenaning sot-sot upadrawa? Kuasan ira. Mijil! Mijil Sang Hyang Sunyantara, kadi gelap sumerasa paneng taruning mandala. Wabah, bayu, teja, akasa, lintang terang jana, kawantekaning surya, jiwa. Ngakena, ngakena, ih. Aning Karang Kepatihan. Dadi anu ngangok-ngok marang wonten Karang Saba Mandala. Yen tan sing sor. Walaning ulun maka doang sanak neduhana padi. Aduh, Ratu, titiang sampun sayaga nyantos kadi sampun. Terus, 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 benar, Ratu. Wah! Wah! Titiang! Eh, titiang! Wah, iya, begitu dengan pariatna. Sini, sini, sini. Wah, nanak ri, sapa mijilan cile? Wah, kelana maling maguna, nurtuhana len, maling kanang tasa nama. Galang gumine, galang, galang. Galang, galang. Males, males. Ayo, Bang. Sing pesu Bandung jadi sih, Bang. Dekorasi keren. Keren. Yang pindah Bandung sing pesu. Oh, jadi pesu. Jadi pesu. Baju anyar. Baju anyar. Yang pindah. Adi gesit kene gumine lah. Hah? Gesit. Di Bangli biasa lah. Di Bangli, oh, biasa agak dingin suasana. Mantep. Dong sing ningang munyi. Lain dadi luar biasa. Pulo, pulo kini. Pulo agak luung lah. Luung ini. Cuacané. Wah. Wah. Ini lah. Sing nawang. Ini. Luung benyul gitu. Mula wénten kanang tuan. Wajib. Apa lagi lah? Lah. Sering. Lah. Oh, ya, ya. Ini aja dekat dengki. Oh, dekat dengki biasa kan, eh? Santai kan, bro. Awas, awas. Lihat diri kelamuan ini. Wih, apa orang itu? Wah, serem nih. Kuas, kuas. Wah. Cek. Dong kéné saya aja kaya. Ah, apa? Nangané nyang-nyangan. Adi cara sing desep bunyi. Ayo, sama. Walu dia. Hah? Walu. Oh. Sing maan betaluh. Waduh. Nekak, nekak gitu. Belus. Belus. Belus, belus. Né mau belus né kamar né. Nyak nganti wang laundry. Waduh. Ayo, begitu benyul cari. Woi. Yo, kau ningali beginyol. Wah, wah, lebih guli. Wah. Sing ibu mulih. Wah. Hei. Wah. Engkel. Tulung, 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 tulung. Ri kelamuan kuncina. Pang kéngkén oleh kita patih ngomong. Ini tetep mau. Dalam, dalam. Biasa, dalam, dalam, dalam. Dalam, dalam. Paling orang sakit kolongan, lantas. Karo jangin céné bisa belah karo. Sing dadi gedé, gelas kumisé yana. Wah, né hukuman buat pandungé ugas né sing pesu, jani benyah. Dong kéto cai balang tenang. Balang tenang. Brengsek cai dadi pandung. Hei, ini tuh. Yo, ayo, ini dia. Deleng-deleng sapa wijilan pun. Sampun, sampun. Yan mengkene prabawan tuan te, wabuana wong wani nyamen pada mara wénten kanang jagat raya. Wih, serem aja, Bang. Tan wénten minakadi wong manusané sané wani nyamen pada Palungguh Ratu. Yo, iya. Patut. Patut, patut. Lapan riwus, wong langsung katini kunoang raja pisan. Patut Ratu, ri sampun Ratu ngrangsuk busana kaprabonan. Wong apa teluwih itu? Iya, kegelung candi repa. Angin kegelung candi repa. Wah, sekar urip dening masesocan. Oh, mawon sekar urip masesocan. Masesocan. Sekar urip dening minah. Mirah dari Tuhan. Oh, mirah. Si mirah ini. Onyang kok soroh pemirah-mirah. Oh, sesumpang sekar waribang dari Tuhan. Mawon sumpang pucuk bang. Oh, patung tameng dada. Angin patung tameng dada. Oh, teka-tekane ngakampuk lingsing wayah. Anggon sampun geringsing ringet. Bobok lah. Lawan sampun cangkep ri busanane. Aduh. Tan bina luwih kadi sang Gatot Kaca. Anu mara wénten kanang telenging Kurusetra. Oi, wah. Sakadi Sang Hyang Gatot Kaca. Sang Hyang Gatot Kaca Pramadani itu. Luwih kadi Sang Hyang Gatot Kaca ada nitu di Kurusetra. Wah, bener kali saturan. Wah, pun demikian mengkene. Apisane mawinan, apisane mawinan. Ya Tuhan, ya, ya, teki, Tuhan surut-surut amin kesir lawan Yang Aji Saraswati. Sing surut-surut, sing surut-surut, nasi jur, nasi jur, ring Sang Hyang Aji Saraswati. Mapan sing surut-surut, anake mlajahang padewekan. Patut sing surut-surut mlajah sing itu lah. Lah, ya. Nggih, titiang. Yan samangkana kena tuturi lampah sira tuan. Terus, nggih, terus, terus, titiang terus. Gitu. Pasti. Deleng-deleng koné tingalin koné, Lar. Saja. Oh. Yan maya wénten ikanang segara. Wih. Kaya-kaya ngapus aturan tadi nane. Lar, bes joh. Ija koné? Yan di segara. Oh, iya. Wah, kadi apa? Bes joh. Yan ring segara sané arsa Ratu sané kadi Sang Hyang Lumba-Lumba. Wah. Hyang Lumba-Lumba. Mana di segara? Sing Sang Hyang Lumba-Lumba. Sang Hyang Dolphin. Oh, iya, kita mau baca. Iya, ana ring segara Sri Narapati, Sang Hyang Waruna katon dénira, luir kadi Sang Hyang Waruna mapalembah karenyangan palungguh cokor ira. Sang Waruna. Nangis, nanti, nanti. Wah, ai, mawi, mawi. Mawi, mawi. Ayo, kita muji-muji. Kapan yang purun ringangan palungguh Ratu? Ya. Ya. Ini kenyek-kenyek gitu nih. Wah. Ya, ini sih mati sih gitu. Ah, jadi mesti nyek-nyek gitu, malah lé bagus jidin. Ini sadar ini. Tentu madan sesanan dadi parekan. Napi sesanan parekan? Kan kéto. Mun kéngkén parekan biasané? Lan Gustin cainé medal. Nggih. Panah cainé bok ngajak Gustin. Harus, Pak. Harus, Pak. Oh, harus, Pak, orang jelar. Kuang, Pak, kéngkén tiang jak ratu. Oh. Sing ngelah kumis bo gaénang. Sing ngelah jéngot. Sing ngelah jéngot. Dodora. Yén sing ada kumis tiangé mulantang bibih ratu. Wah. Yén mara wénten ikanang wana jala. Wih. Kaya kayang siapa? Tuan tu. Iya, ana ring wana jala Sri Narapati. Sang Hyang Mung katon dénira. Luir kadi Sang Hyang Mung pinaka rajan ikanang wana. Macan kadéné. Aduh. Wah, mawi, mawi. Mawi, mawi. Wah. Ya, lagi itu dia. Jangan sama kan kena peduli lampas. Lagi, terus, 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 terus. Nene. Inggih, Ratu, Ratu Gusti Patih. Wénten titiang sakadi wau lugrayang titiang. Boya ja titiang purun ring anggan Palungguh Ratu. Nanging nika anggén titiang nyugjugin kayun anggan Palungguh Ratu. Duaning yén ton titiang béda kaya-kayang lagi kang dadua wedana. Waluya sakadi Sang Hyang Surya. Sang Hyang Surya kok katawa déning méga remetra. Dadua wedanan Palungguh Ratu nekeng kadi mangkin. Yan wénten minakadi sungsut carang ring adnyana, durus baosang amakané titiang sauninga Ratu. Oh, bener kaya saturan. Inggih patut Ratu. Paman, paman, parekan gelah ké buka ajak dadua nyén paman. Gandéng jagat Kediri. Mula dané pinaka pepatih tulang mangap tabeng wijangé dini di jagat Kediri. Ayo teki kasengguh pinaka duta. Dané pinaka duta. Duta. Mabéla pati swananing dharma narata. Mabéla pati. Sing ada lén mabéla pati, déning déné nani madan dharma. Dharma. Yén tan pal paha kiwa paketeng. Yén sing kaleres, yén bener. Pala kiwa, pala tengené. Sing kaleres. Ya, iya, teki. Tuan Pulun mawalian ning Kediri. Patut Ratu, patut kapisabda wacanan Palungguh Ratu. Mapan nirwitanian. Ya Ratna Manggali. Wadunungan ning jagat. Patut Ratu duaning suksekan. Kawangsulaken pangalamar sira nini Ratna Manggali. Wong awal gendeng kang. Nika sané makawinang ruk jagat Kediri Raja. Duh, nika ruk jagat Kediri Raja. Wah, wah. Yén samangkana kena. Betul lampah pun sih. Ayo, ini dia, ayo, ayo.